Kon nos ta bai hinka den otro? Den mi kaso, ya, e edukashon tin diferente forma. Bo tin e e partinan kultural ku ta konserní e parti di poesia, e parti literario, e parti músika. Den kaso di mi parti músika, mi ta kere ta importante pa pa tin un bon vishon, un bon maneho pa esaki tambe, pa dokumentá esakinan i pone den un style di curriculum pa pa músika pa muchanan di skol. Pasobra hopi biaha muchanan di skol antes mi ta kòrda nan ta siña kanta, pero awendia mi ta kere hopi biaha hopi muchanan di awendia, nos hubentut, no ta kanta mas. Nan ta mas bezig traha nan iPad, nan iPhone òf nan smartphone. Anto e parti kreativo a bai, mi ta haya ku ta poko a poko ta bai pèrdí. Anto esei no ta bon pasobra esei ta bo ta pèrdè un parti e muchanan ta bai komuniká ménos bon eigenlijk. Si bo no ta hasi arte, músika banda di bo skol normal, bo lèsnan normal, mi ta kere e parti di kultura mi ta kere ta importante pa nos bai kumsa salbaguardiá lokual ta di nos. Nos músika tin un balor hopi importante ku nos mi ta kere Komo rubiano nos no mag di laga esaki bai perdí zomaar. Ami ta fe hopi tempo kaba mi tabata bo sa anhelá un proyekto asina aki i vooral pa duna rèspèt na na nos antepasadonan manera manera Bernadina Grovel ku tabata un señora ku mi a konosé personalmente mi sa mi sa su karakter mi sa e manera ku e tabata biba músika mi a yega di wak e pèrfòrm ta algu inkreibel dus Pa mi ta e ta algo hopi emocionante, algo hopi bunita pa e isla y manera cu e ideanan cu mi a tende, e manera cu nan ke bay presente pa vooral e e generacion cu ta bini, hopi bon mes, hopi bon mes. E generacion cu ta bin e ta bay haya cla canta en clar, e ta bay djis scucha un voz nobo cantando. Manera anos, nos mester a busca, ah ken a haci el, con nan a haci el, con nan a toca el, awor aki bo ta bay haya canta en clar caba, musiconan cu a studia nan ta bay scribi el te hasta riba papel, ke manera ta bay ta hopi mas, como ta bisa, overzichtelijk ku e generashon ta bin i e ta bai haya kla e ta bai wak kiko nan a hasi sin ku bo ta bai pasa e trabou no e ta hopi bon e ta hopi bon hopi bon edukashonalmente mi ta haya hopi bon mes.